Dengan pelit, lain kesusahan kance dengan murah. Lamun murah bahagia, lamun pelit susah. Ini konsepnya, Bapak Ibu. Kalau ingin bahagia, murah. Kalau ingin susah, pelit. Kalau ingin bahagia, ngaji. Kalau ingin susah, dendeq wah ngaji. Timaq araq pengajian leq Bodebo araq, boye nan bae. Timaq araq dengan ngaji, boye nan bae. Timaq araq meni-meni loudspeaker, teduk beto dalem bale. Ngoneq layah puni nan, ngeromun, kesekatan angkah dengan ngaji tie ini sila. Tu dalem bale ngerah. Paksa diri, karena tahun depan belum tentu kita diberikan kesempatan hidup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Yang dewek hormati, muliakan, al-mukarramun, dane-dane ustad saq pulih hadir ngaji jelo niki. Wabil khusus kepada nanda tiang, Ustadz Haji Satriadi, hafizahullahu ta'ala minad dunya wal akhirah. Amin. Yang tiang hormati tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak Ibu hadirin, jamaah majelis ilmu yang mudah-mudahan kita semua senantiasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ibu, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ada pepatah mengatakan, banyak jalan menuju Roma. Tetapi hari ini saya mau mengajak Bapak Ibu menyampaikan sambutan pepatah itu dengan kalimah, banyak jalan menuju sorga. Sorga ini, Bapak Ibu, kita yang bikin di dunia. Kita yang mulai susun di dunia. Kita yang mulai tanding dengan hias di dunia. Bagaimana cara membikinnya? Dengan beramal soleh. Bagaimana cara menghiasnya? Dengan bermacam-macam amal soleh. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, karena tujuan kehidupan kita ada dua, sorga, neraka. Neraka, sorga. Rasulullah pernah menyampaikan hadisnya, "Wallahi allazi nafsul Muhammad biyadihi," demi Allah yang jiwa Muhammad ada di tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "la darun ba'dad dunya illal jannata wan nar." Ndeq naraq bale lamun wah liwat eleq dunie niki kecuali sorge kance nerake. Lamun ndeq tame sorge, nerake. Lamun ndeq tame nerake, sorge. Hanya itu prinsipnya. Makanya hari ini, Bu, kita berjuang untuk sorga. Kita datang ngaji untuk sorga. Kita datang ibadah untuk sorga. Kita datang mengerjakan amal saleh untuk sorga. Kalau kita niat sudah ke sorga, ada tujuannya, insya Allah, ya pacu jari. Karena ada keinginan kita. Em kembe lalo ngaji, melek sorga. Em kembe lalo sembahyang, melek sorga. Em kembe bersedekah, melek sorga. Em kembe lalo bujan-ujan lalo ngaji, melek sorga. Karena kalau sudah ada tujuan dalam hidup itu, pasti kita akan berjalan terus, walaupun apapun risikonya. Melek sorga lalo ngaji, ujan-ujan lalo, melek sorga lalo ngaji, panas-panas lalo, melek sorga lalo ngaji, timan jaq sakit lalo, melek sorga lalo ngaji, timan ndeq bedoe kepeng lalo. Alhamdulillah. Nah, inilah mangkin sorga harus dijemput, sorga harus kita cari, dan sorga harus kita bikin sebelum kita meninggal dunia. Karena kalau sudah meninggal dunia, kita akan merasakan, Bapak Ibu, sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu, bahwa al-akhiratu darul jaza, besok di akhirat kita akan diberikan balasan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, mangkin senenten lanjut pengajian. Ini terakhir bulan Rajab, kita jemput sungai yang diceritakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saq aiq saq puteq laloq, aiq saq bersih laloq, aiq saq manis laloq, ambun saq solah laloq, kita jemput dengan bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhir bulan Rajab. Tunas mangkin semua. Jangan ada yang tidak ikut. Ini adalah Rajab terakhir. Belum tentu kita dipertemukan tahun depan. Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam. Ya Rasul, salam. Ya Habibi, salam. Salawatullah alaika. Ya Nabi, salam. Ya Rasul, salam. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Amin ya rabbal alamin. Selapuq leq dunia tentu menginginkan bahagia. Atau bahasa Arab disebut dengan muflihun atau muflihin, bahagia. Namun lueq dengan boyaq bahagia, nini bahagia. Karena kebahagiaan niki teboyaq, lamun teboyaq langan dunia, ndeq tedait-dait. Meleq bahagia, lueq kepeng. Inggas lueq kepeng, susah. Ndeq taon tetakadu. Bedoet kepeng, beli temas. Susah, temas telah. Bedoet kepeng, beli sampi. Demi tuan bedoet sampi, ndeq tini tedem. Tes, tes, satu, dua, tiga. Nggih. Subhanallah. Insyaallah. Dendeq saq nyengar-nyengar kok ninanda niki sila. Nggih, tiang lagi sekali. Selapuq leq dunia niki dengan mele bahagia. Laguq lamun teboyaq bahagia langan dunia, ndeq tiaq bedait-dait. Melet kepeng lueq, sere lueq kepeng, sere susah. Melet bedoe harte lueq, sere lueq harte, sere susah. Karena harte sere lueq, maka kita makin takut mati. Takut tet mati. Bilin harte bende, saya bait dan saya ipia. Makanya kebahagiaan hakiki itu ketika hati ini mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya itu kuncinya. Sehingga dalam pengajian saq solah niki, di dalam Al-Quran surat Al-Qasas ayat 67, Allah menjelaskan berembe yaq tentan kadit saq bahagia irup leq dunia, bahagia irup leq akhirat. Kadim saq ande lueq kepeng bahagia, ande lueq bangket bahagia, ande lueq embung, ande lueq sampit bahagia, ande nenges seninat bahagia, ande nenges semamet bahagia. Ada yang harus kita kerjakan selain mengerjakan dunia. Maka dari itu, lewat penjelasan yang singkat ini, mudah-mudahan menjadi barometer kepada kita. Ande ndeq bahagia, berarti ndeq gaweq saq telu ni. Lamun ndeq naraq bahagia saq meterima, meno ntan tebeng rezeki siq Neneq, meno ntan tebeng kemuliaan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq naraq ruat bahagia sekediq-kediq, berarti kita jauh dari konsep yang diajarkan oleh Al-Quran, yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, di dalam Al-Quran Allah menyebutkan, "Fa amma man taba." Saq pertame, adapun dengan saq mele bahagie, saq pertame yang gawe adalah banyak-banyak bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, wa amana. Yang kedua adalah beriman. Yang ketiga, wa amila salihan, yaitu beramal saleh. Fa asa ayyakuna minal muflihin. Kalau kita sudah kerjakan hal ini, Allah menjamin pasti kita akan menjadi orang yang bahagia. Araq simpel inaq, anu sempel. Sekecut melet gawe. Pertame, kereng-kereng tobat. Si kedue, jaga iman. Si ketelu, dendeq lupaq gawe amal soleh. Pade baraq dengan ngaji. Ngaji adalah amal soleh. Dengan saq lalo ngaji, ie lain kebahagiaan tebeng ni siq Neneq, kance dengan saq ndeq wah lalo ngaji. Timaq jaq tetoloq-toloq lalo ngaji, ie lain tebeng kebahagiaan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan berjamaah, lain kebahagiaan kance dengan ndeq berjamaah. Dengan sembahyang, lain kebahagiaan kance dengan saq ndeq sembahyang. Dengan pelit, lain kesusahan kance dengan murah. Lamun murah bahagie, lamun pelit susah. Ini konsepnya, Bapak Ibu. Kalau ingin bahagia, murah. Kalau ingin susah, pelit. Kalau ingin bahagia, murah. Kalau ingin susah, pelit. Yang kedua, kalau ingin bahagia, ngaji. Kalau ingin susah, dendeq wah ngaji. Timaq araq pengajian leq Bodebo araq, boye nan bae. Timaq araq dengan ngaji, boye nan bae. Timaq araq meni-meni loudspeaker, tedoq beto dalem bale. Ngoneq layah puni nan, ngeromun, kesekatan angkah dengan ngaji tie nini sila. Karena kemben, din semel sogol. Kan sogol bae, saya sili nan. Nah, inilah maknanya lain kebahagiaan. Yang pertama tobat, yang kedua beriman, yang ketiga beramal soleh. Kalau ini kita kerjakan, wajib dan pasti akan diberikan oleh Allah dengan satu janjinya, "Fa asa ayyakuna minal muflihin." Kau akan diberikan menjadi orang bahagia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum kita lanjut, mari kita tobat hari ini. Mari kita beristighfar di bulan Rajab ini. Mudah-mudahan ie langan ie tebeng bahagie siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astagfirullah Rabbal Astagfirullah minal Astagfirullah Rabbal Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal Astagfirullah minal khataya. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Selapuq niki males ibadah. Selapuq niki lueq kekurangan. Selapuq niki kadang-kadang uwah rajin, uwah males. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Awal, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, entah Rabiul 6 bulan. Lueq dose mut gawe. Lueq sembahyang mut tinggalan. Lueq ngaji mut tinggalan. Ini ndeq wah zikir, ini ndeq wah ibadah dari semenjak Muharram sampai dengan Rabiul Akhir. Nah, tejarian isiq Neneq, araq kelueq 3 bulan, ie ten tebayah cash isiq Neneq. Kekurangan te leq bulan-bulan saq lain, ie tetiaq tembel, tebayah mahel isiq Neneq. Contoh, dengan lalo bedagang, ndeq niniq laku-laku. Dolin bedagang ndeq niniq laku, araq rona-rona. Etolin lalo bedagang. Karena lamun bedagang eleq rona-rona, pertama harapan yaq lais, siq kedue aji nelain. Kan mule permen kuncung enu 1.000 aji, 3.000 sin jualan. Karena harga mahal. Nah, saya kasih contoh hari ini. Allah menjadikan bulan Rajab, Sya'ban, Ramadan kepada kita semua untuk menempel amal yang kurang, memperbanyak amal yang sangat kurang, untuk menempel amal yang bolong, memperbanyak amal yang kurang, memperbaiki amal yang jelek. Araq telu fungsi niki silaq. Rajab, Sya'ban, Ramadan. Nempel amal saq bolong, pelueq amal saq kecet, pesolah amal saq lengeq. Araq telu fungsi niki silaq. Makanya Bapak Ibu, begitu ketemu dengan bulan Rajab, apa yang diberikan kelebihan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tudha'ifu fihil hasanah. Tebayah 10 kali setiap kebaikan. Nanti di bulan Sya'ban, 70 kali, bahkan ratusan kali. Nanti di bulan Ramadan, tidak terhitung kalinya, Bapak Ibu. Sehingga, lueq dengan ndeq wah ngaji. Setahun ndeq wah ngaji. Due kali doang ngaji, tulak pahale saq setahun. Baru due kali doang. 2 kali 10 sama dengan 20. Kalau sebulan ngaji, hilang 1 tahun amal kita di bulan Rajab. Kalau di bulan Sya'ban, dua kali saja, wah, telu kali lalo, 3 tahun lalo ngaji. Begitu kita istighfar sekali, dibayar 10. Begitu 20 kali, 20, 200 kali. Makanya sebagai penembel amal, mohon maaf, amal yang bocor, sebagai pesolah amal saq lengeq, sebagai peromboq amal saq kurang. Silaq Bapak Ibu, kadang-kadang siq penter, kadang-kadang pedagang. Masya Allah, mun taon bae toq dengan mati. Saq jual es ni mun taon bae toq dengan mati. Eh, ya Allah. Kembeq dengan harapan lueq dengan beli. Karena mun taon dengan mati lueq dengan belangan. Nah, mangkin tetebet kelebihan bulan Rajab, Sya'ban, Ramadan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun ndeq makadu nenina. Biase doang tam ibadah. Meleng semele-mele, zikir semele-mele, pelit sere pelit, maka rugilah kita. Maka rugilah tiang pelisi senamian karena tidak menggunakan momentum yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika dilipatgandakan amal oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mut siaq-siaqan. Nah, tunas mangkin hari ini terakhir bulan Rajab. Yang kelipatan 10 entah jelo ni. Lemaq aru wah lain aji. Lemaq aru wah lain aji. Ingat-ingat. Besok pagi sudah lain harganya. Zikir saq tebeli 10 aji nani. Lemaq aru ini tebeli aji 70 siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Sehingga Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, di bulan Rajab ini disebutkan dalam sebuah kitab, ulama mengatakan, "Ar-Rajabu tathirul badani." Bulan Rajab, ie tet persihan awak. Entah jelo ni entah persihan awak. Ndeq gaweq dose, ndeq gaweq maksiat, sampai dengan hari ini. Begitu beq lemaq aru, apa yang kita kerjakan? Tathirul qalbi, mulai sucian ati. Berembe tatiaq sucian ati, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah, hanya dengan satu cara. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Hanya dengan berzikir kepada Allah, hati kita akan menjadi tenang dan akan menjadi bersih. Rasulullah bersabda, "Likulli syai'in saqalah, wa saqalatil qulub zikrullah, Setiap sesuatu niki bedoe alat pembersih. Melet bersih pakaian, kadu sabul. Melet bersih awak, kadu sabul. Melet bersih apapun araq kadun. Ketika hati ini ingin dibersihkan, hanya satu caranya, bizikrillah, dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu tunas mangkin di bulan Rajab ini, di bulan Sya'ban saq lemaq aru inaq tuan, enggaq-enggaqan saq ndeq kanggo lupaq, dendeq lupaq zikir. Enggaq-enggaq niaq tunas, inaq, ibunda tiang yang di sana, ibunda tiang yang di depan, ibunda tiang yang di sebelah. Lemaq aru, mulai meleng soboh, saq ndeq miaq lupaq adalah dendeq lupaq zikir. Mulai belajar, yazkurunallah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Kadi saq sebut Allah nganjeng lampaq tindoq tidem. Kadi saq lemaq leq bulan Ramadan, jauq tasbih tutulai lumbar, tetep berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah. La ilaha La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Ini yang pertama, Bapak Ibu. Yang kedua, ande tata pedait lemaq aru, saq lemaq aru tiang rekeng niki silaq, lemaq aru tanggal 1. Mulai mangkin, dendeq bae ndeq niatan diriq miaq puase lemaq aru. Minimal telu jelo. Minimal telu, nit bareng-bareng ngengetan niki silaq. Tiang andeq ndeq ngaji lupaq. Laeq-laeq ndeq wah puase. Laguq leq saq wah mulai ngaji tempoq ustad mulai puase. Enget-enget inaq, lemaq aru tanggal 1 Rajab. Alhamdulillah, memenget unik ceramah, muparan jaq tedem. Lemaq aru tanggal 1, artinya hari ini kita berjanji, ande kiaq tebeng irup lemaq aru siq Neneq, mulai pulang, Bapak Ibu. Yaq puase lemaq aru, karena terlalu beleq kelebihan dengan saq puase leq awal bulan Sya'ban, tengaq bulan Sya'ban, kance akhir bulan Sya'ban. Belum tentu tiaq tepedait taun lemaq isiq Neneq, siapa tahu kita sudah meninggal dunia. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puasa Sya'ban, aroh-aroh nanti wah betelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siq rajin saq gaweq aran, ndeqn uah gaweq puase selueq serajin kance dengan bulan Sya'ban. Mangkin tiang jelaskan sedikit apa paedahnya sampai saq nunas. Tiang lo nunas seni. Tiang nunas, inaq, saq lingsir-lingsir ni nunas. Kadit saq bareng-bareng puase lemaq aru nggih? Nggih. Dedekan insyaallah. Nggih. Nggih. Ni aran gemes ni jaq niki silaq. Nggih. Ane pokok wah kene nggih timam jandik silaq niki silaq. Masya Allah. Napi yaq nau Bapak Ibu? Basen Nabi, "Man shoma salasata ayyamin awwali Sya'ban." Sai-sai puase telu jelo awal bulan Sya'ban, telu jelo tengaq bulan Sya'ban, telu jelo akhir bulan Sya'ban. Lemaq bicara tanggal 15 tu majelis tecerita. Laguq saq bicara mangkin, pokok saq puase jelo Ahad, Senin, Selase, Rebo ngelecau. Lupaq nan istilah. Deman tu moman, mangkin dia ngomoman. Kita sebagai ahli orang menuntut ilmu, hari Minggu, Senin, Selasa, kita puasa, jelo Rebo ngelecau. Yang puase Rebo jaq niki silaq. Napi yaq mauq? Paksa diri puase telu jelo leq awal bulan Sya'ban. Napi basen Nabi, Bapak Ibu? "Kataballahu lahu sawabu sab'ina nabiyah." Tetebeng pahale ganjaran 70 nabi. Ndeq mungkin jari nabi, laguq tetebeng pahale, tulisan pahale, pahalen 70 nabi. Aneh, ndeq mah paksa diriq, Nina. Ina, paksa diriq, Nina. Tebareng-bareng paksa diriq. Tiang paling ndeq tao puase, laguq siq pinante. Kita berpikir mangkin, wah kedung saq tepedait, wah kedung saq dateng ngaji jelo ni. Andem ndeq wah dengahan, timam jani amalan din kembe-kembe. Laguq wah kedung saq endengan kance dengahan. Sehingga harus amalan. Saq kedue, basen Nabi, Bapak Ibu, "Wa kana kaman ibadallahi ta'ala sab'ina aman." Pade pahalene baraq dengan sembah Neneq 70 taun. Alhamdulillah. 70 taun, Nina. Anu lueq dengan rajin ndeqn wah sembahyang, nanin saq mulai sembahyang. Anu lueq dengan ndeqn wah ibadah, nanin mulai ibadah. Anu lueq ite ndeqn wah ngaji, nanin saq mulai ngaji, nanin saq mulai tobat. Nah, begitu kita kerjakan tiga hari berturut-turut, maka ibadah seolah-olah diberikan pahala ibadah orang 70 tahun. Paksa diriq taraq telu jel. Entah lemes lopek telu jelo 70 taun bayahan. Lamun saq ndeq tao lalo coba meruk tu dalem bale ngerah. Paksa diriq, karena tahun depan belum tentu kita diberikan kesempatan hidup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, Bapak Ibu, bahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa in mata fi tilkas sanah mata syahidan." Ande tiaq mate taun eno atau taun eni, maka kita dihitung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai orang yang mati syahid. Saq aran mati syahid ini, deme tame ndeq teketuan siq malaikat. Apa ndeq tekene? "Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun." Tame serege karena laeq uang puase telu jelo awal bulan Sya'ban, tengaq bulan Sya'ban, akhir bulan Sya'ban. Jelas, Ibu? Tegaweq nggih? Alhamdulillah. Iye saq penting. Dalam pengajian ini, ini yang penting amalan kita. Deme tinggal zikir, puase. Selanjutnya apa amalan di bulan Sya'ban ini, Bapak Ibu? Ye basen disebutkan, "Man a'zama Sya'ban." Sai-sai pebeleq bulan Sya'ban, pemuliaq bulan Sya'ban. Berembe entan yaq pemuliaq bulan Sya'ban? Yang pertama, ittaqillahi ta'ala. Mulai beromboq pacut juk Neneq. Mule sembahyang terakhir, mulai tengaq-tengaq tersembahyang. Mulai tengaq waktu, wah mulai awal waktu. Wah mulai terlambat sembahyang, engkah semel terlambat. Mulai ndeq bace Quran, wah mulai bace Quran. Mulai ndeq wah zikir, wah mulai zikir. Mulai ndeq wah istighfar, wah mulai istighfar. Mulai ndeq wah besedekah, mulai besedekah. Sudah mulai kita meningkat ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka inilah caranya kita ittaqullaha ta'ala, kadin saq leq bulan Sya'ban niki maknane kadin saq sere pacu. Iye maknane niki silaq, sere pacu inaq, pacu sembahyang, pacu zikir, pacu tobat, pacu ngaji, pokok saq pacu pacu. Intinya di bulan Sya'ban niki, lamun mele muliaan bulan Sya'ban, syarat pertama adalah pacu, bareng-bareng, pacu, pacu sembah, payu raos deng. Alhamdulillah niki silaq. Nah, niki silaq. Dan sama-sama makin pacu. Yang kedua, Bapak Ibu, wa amila bi taatihi. Wah mulai amalan semua ketaatan kita di bulan Sya'ban. Kemarin di majelis tiang sampaikan, saq bedoe hizib, amalan hizib. Saq bedoe zikir, amalan zikir. Saq girang bace Quran, amalan Al-Quran. Pokok saq beromboq taat juk Neneq. Mut amalan, napi saq wah mauq ngaji setahun neno, mangkin leq bulan Sya'ban, iye tet mulai amalan. Apapun mauq ngaji amalan inaq, doe-doe saq wah dait laeq, mentere-mentere saq wah catet laeq. Kan lueq dengan tunas doe ni doe. Nah, iye taoq mangkin. Bace terus. Malam-malam kita baca doa, siang hari kita salawat, baca Quran untuk menambah ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, Bapak Ibu, wa amsaka nafsahu anil maksiat, menahan diri kita supaya jangan berbuat maksiat, baik maksiat zahir maupun maksiat batin. Tahan diri mangkin. Kau wiq kan ibu-ibu, wiq leq majelis tok sampean, karena banyak yang ndak hadir kemarin. Ujan, ujan, nggih. Ujan lalo ngaji, panas lalo ngaji, sampai mati lalo ngaji. Nah, niki nggih. Nggih, pelan-pelan nggih. Mangkin tiang sampaikan bahwa wa amsaka nafsahu, menahan dirinya. Wah mulai tahan diri inaq. Engkah saq meleq lalo dunie. Eni eleq nani eleq pikiran, ape seka beli kelambi Lebaran. Ape seka beli kelambi Lebaran. Coba tahan, tahan, tahan. Laeq dengan toaq. Lamun yaq dateng bulan puase, mule kanet persiapan puase no, kadet saq lueq ibadah. Nie eleq engko rambon 3 bulan. Jari apaq bapaq ni kene, yaq kadu pinaq kolak. Puase ndeqman keruan, wah pikiran kolak. Ane bedait bayan lueq 5.000 ajin kolak nani niki silaq. Dia tulak boyaq ambon. Menahan diri, Ibu. Hari ini jangan pernah memikirkan dunia dulu. Mari kita pikirkan akhirat. Syukur saq tebedait kance bulan Syaban. Sudah, jangan pikirkan dunia lagi. Cukup kita pikirkan akhirat. Ndeq pikiran saq lain-lain. Si penting mangkin satu tujuan. Ya Allah, pedait kance bulan Ramadan. Ya Allah, pedait kance bulan Ramadan. Ya Allah, pedait kance bulan Ramadan. Enggaq-enggaq niaq base mangkin. Ndeq pikiran saq lain-lain. Sema beli kelambi ndeq pikiran. Jari sema pinaq kolak ndeq pikiran. Jari sema beli cendol ndeq pikiran. Jari sema beli beras ndeq pikiran. Si penting juluq tepedait kance bulan Ramadan. Segala-galanya sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, menahan diri jangan marah. Inaq yang tiang muliakan, inaq yang tiang cintai, apapun tan semame, tahan. Dendeq bae sili, sili, sili. Berembe-rembe tan tahan. Tahan dendeq sili. Ande naraq mem dait, semame mem dait SMS, tedoq. Sabar, uni kenen. Timam bace SMS tedoq, laguq dalem ate, lemaq inggas lebaran to kabejak muni kenen. Inggas lebaran to perampe, kenadeq, enjuluq. Apapun tan semame, tetebeng kepeng 5.000 tedoq, tetebeng kepeng 10.000 tedoq, 20.000 tedoq, lemaq demen bulan lebaran tem tebeng 10.000, iye toq gobak kene tuh. Insya Allah, tahan diri dulu di bulan Ramadan. Di bulan Sya'ban Ramadan ini, inaq tuan, tahan diri. Ande naraq kanak, tahan diri. Ndeq kasili nani. Lemaq. Endah tatape siq kanak, saq bedoe-bedoe kanak kodeq, anden merembe-rembe tan kanak, tedoq bayane sabar, Sya'ban Ramadan merembe saq tam milih niki, niki silaq. Nah, wa amsaka nafsahu, menahan diri kita, Bapak Ibu. Lamun wah mulai tebeng tahan diri, napi jaminan dari Rasulullah sallam, "Ghafarallahu ta'ala dzunubahu," dan Allah akan mengampuni semua dosa-dosa kita. Enggak-enggak nian tat mangkin tahan diri untuk dunia, tujuan kita hanya untuk akhirat. Karena bertemu dengan bulan Sya'ban menuju bulan Ramadan. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, sebelum kita lanjut pengajian ini, mari kita berdoa di akhir Rajab ini. Mudah-mudahan napi saq pekayunan pelungguh senamian jelo niki kade saq teicanin siq Allah Subhanahu wa Taala. Napi ruen dose, mudah-mudahan teampuni siq Allah Subhanahu wa Taala. Ya Rabbi bil balligh maqasidana waghfir ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil balligh maqasidana waghfir ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ada ungkapan dari syair yang dikeluarkan oleh ahli syu'ara. Mudah-mudahan dari ungkapan ini, tiang pelinggih senamian mangkin mau memperbaiki diri untuk bahagia dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Yang pertama, napi base, "Fardun 'alan nasi ayyatubu, lakinna tasyraquz zunubi aujabu." Napi arten? Manusia itu wajib bertobat. Tetapi Bapak Ibu, meninggalkan dosa itu lebih wajib. Tobat itu adalah wajib, bertobat adalah wajib, tetapi meninggalkan dosa lebih wajib. Anu lueq dengan tobat, laguq tetep gaweq maksiat. Wah pacu ngaji unin kena diri, tetep gaweq maksiat. Makanya ingat-ingat, tobat itu wajib, tetapi lebih wajib itu adalah mulai meninggalkan dosa. Makanya mangkin jelas, tinggalkan dosa saja. Di bulan Sya'ban ini, tinggalkan semua dosa. Baik dosa kecil, lebih-lebih dosa besar. Saq girang raos dengan, mulai lemaq aru, op, bulan Sya'ban. Saq girang mulai sili, op, bulan Sya'ban. Sehingga lemaq di memang bedait kance bulan Ramadan, wah engkah gemes raos dengan. Karena sudah latihan di bulan Rajab, Sya'ban, Ramadan. Laguq leq bulan Rajab, tonteng, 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 tonteng. Sya'ban, tonteng, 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 tonteng. Ramadan, sere lapah, sere rocet. Sere lapah, sere rocet. Kan araq dengan to bale, siq din tao puase. Kanak-kanak begansing tesempataq. Dim tao ne puase meno. Uni ne silaq niki. Kanak keno doang apunin kanak. Eh, papuq, aku doang anu puase. Kunin niki silaq. Nah, ye dan mangkin, Inaq. Hari ini, karena lamun mandiq latihan leq mangkin dengan alasan puasa itu, kita lebih bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anu puase kanggo sili, anu puase kanggo ndeq sembahyang, anu puase kan lueq dengan. Kembeq ndeq puase, kembeq ndeq sembahyang, anu lemes kunin niki silaq. Masya Allah. Makanya di bulan Rajab, Sya'ban, Ramadan ini mulai kita meninggalkan bareng-bareng meninggalkan dosa. Baik dosa kecil maupun dosa besar. Yang kedua, was-sabru fin na'iyati sa'bun, lakinna fautas sawabi as'abu. Napi maknan, Bapak Ibu? Sabar itu sulit, tetapi hilang pahala sabar itu lebih sulit. Sabar itu sulit, tetapi hilangnya pahala sabar itu sulit. Sekali sabar sudah dicatat oleh Allah, sampai dengan yaumil kiamah kita akan menemukan makna daripada pahala sabar itu sendiri. Sabar dibagi tiga di bulan Sya'ban ini. Pertama, sabar dalam taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe-rembe keadaan, lamun bau jaq, dendeq bae ndeq puase lemaq aru. Mulai Minggu, Senin, Selase, dendeq bae ndeq puase. Dengan sabar kita menjalankannya. Dengan alasan sakit, karena sakit saya puasa. Ndeq araq balung, karena ndeq araq balung kita berpuasa. Lamun araq balung, ndeq araq, ndeq seanu laloq pahale. Tetapi bayarannya, nie ndeq araq balung, tetepen puase, lain dibayar oleh Allah. Timan sakit, tetepen puase, lain dibayar oleh Allah. Itu namanya as-sabru fit taat, sabar di dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, as-sabru fil maksiat. Di bulan ini, kita sabar diri kita untuk menahan jangan sampai melakukan maksiat, padahal taot gawean. Kepeng bedoe, naen taot lampaq, sehingga tunas. Ande naraq dengan nyongkolan, leq bulan Sya'ban ini, tiang tunas sama jamaah, dendeq bae lalo milu ngiring. Dendeq bae lalo milu, ni milu, ndeq taon aran bulan Sya'ban, jangan, jangan. Bulan Sya'ban. Timan jaq bijem, adeq nyongkol, laguq ite dendeq ngenjek. Milu nyongkol, laguq ite dendeq ngenjek. Yang ketiga, Bapak Ibu, at-ta'atu fil musibah. Tetap taat kepada Allah. Walau as-sabru fil musibah, tetap sabar kepada Allah walaupun kita diberikan musibah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ye ruan mangkin, dengan kondisi saat ini banyak orang sakit. Dengan kondisi saat ini banyak orang yang tidak punya uang. Dengan kondisi saat ini banyak orang yang susah. Tetapi dengan kesusahan itu kita kembalikan, ini adalah cobaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang membuat kita makin dicintai dan makin dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, wad-dahru fi sarfi ajibun, lakinna gaflahun nasi ajibun. Napi maknan? Perubahan zaman itu aneh, Bapak Ibu, tetapi kelalaian manusia itu lebih aneh. Boleh Senin berubah jadi Selasa, Selasa boleh berubah jadi Rebo, Rebo boleh berubah jadi Kemis, tetapi kita tidak pernah lali berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rebo tetap zikir, Kemis tetap zikir, Jumat tetap zikir, Sabtu tetap zikir, Minggu tetap zikir. Terus berjalan, tetapi kita tidak pernah lali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bulan boleh berubah, Rajab boleh berubah menjadi Sya'ban, tetapi ketetapan ibadah itu tetap kita lakukan. Andeqman tetap ngaji, nah, bulan apapun tetap lalo ngaji, jelo apapun tetap lalo ngaji, tetap lalo sembahyang, tidak akan pernah lali berubah, walaupun hari yang berubah, tetapi ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak pernah berubah kita lakukan terus menerus sampai dengan kita meninggal dunia. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, yang keempat, wa kullu ma qad yaji qaribun, lakinnal mauta min zati aqrabun. Ingat-ingat Bapak Ibu, peristiwa yang akan datang Bapak Ibu terasa sangat dekat. Tetapi ingat Bapak Ibu, kematian itu yang paling dekat. Mate niki paling rapet leq pelungguh. Mate niki adalah paling rapet sama tiang pelinggih senamian. Karena tiang pelinggih senamian embe-embe lumbar kance mate. Lalo ngaji kance mate, sembahyang kance mate, tedem kance mate, benasiq kance mate, ngeraos kance mate, maksiat kance mate. Yang terdekat dalam hidup ini adalah kematian. Sehingga mangkin lewat tempat yang mulia ini, mari kita ingat bahwa kita semua ini akan mati, sehingga jangan pernah lupa hidupkan bulan Sya'ban menuju bulan Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Ilahi lastu lil firdausi wala aqwa ala nari jahimi. Fahabli taubatan waghfir dzunubi. Fa innaka ghafiruz dzambil azimi. Amin ya rabbal alamin. Nah, kesimpulan dari pengajian yang tiang sampaikan, intinya, andeqman bedait lemaq aru, kelemaq, dendeq lupaq zikir, dendeq lupaq puase. Telu jelo leq awal bulan Sya'ban. Karena ingat, 70 pahale Nabi pade kenem ibadah 70 taun. Andeq tamate jelo no dihitung mati syahid oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intin mangkin dari pengajian ini, pokok gaweq juluq. Ape saq tetebeng tisi Neneq, lemaq to dait. Lemaq to dait. Saq mangkin jane tahan lapah meniki silaq nggih. Nah, lemaq saq ngundang jelo Senen Minggu, dendeq bai saq dangak nasi, saraq bungkus nentah niki silaq. Untuk kita, nah, yen tan. Insyaallah hari Senen kita ketemu niki Penyaye. Kita ketemu di Penyaye sore, Bapak Ibu. Hari Selasa kita ketemu niki leq Ketangge. Ketangge pagi mungkin di sana. Nanti di sana kita pengajian yang lain yang tidak membahas hal